a heartwarming display of inclusivity, a music ensemble comprised entirely of autistic children is promoting love and care for special children. The I2 ensemble was set up by Sun Lili, the mother of an autistic child, in China's Shenzhen 10 years ago, hoping to use music to help autistic children. 他们的情感是完满的，在这里面他们有快乐，有享受，有对抗，但是在这个团体当中，他们可以体验到更丰富的自己。孩子们在正式演出的时候表现都很轻松很自在，但是回到家里有个大量的练习的过程，这个练习的过程呢，家长一定要在一起陪伴和督促的。到目前为止，我们已经演出了100多场。第一届性音乐会，当时那个会场呢只有300个座位，但是呢有700多个人报名要来参加我们的音乐会。我觉得他内在的改变其实还蛮大的，他自己知道这个是他很重要的一部分。像我们乐团这些孩子，我们希望啊，就是他们能够用自己喜爱的这些音乐去解决他们的那个自食其力的问题吧。